Peb tuaj de txiv na, tuaj de txiv lwm tsib no na. Txiv qaum puas qab thiab thaub? Qab kawg los. Txiv qaum siav tau zoo nkauj tshaj yom. Peb tuaj tom lawv lub vaj txiv na, peb tuaj de txiv qaum na. Txiv qaum ncw heev na. Ib tsoom phooj ywg na, leej twg xav noj txiv ces tuaj na. Txiv qaum ntau tiag tiag li na. Ntxim qab tshaj. Leej twg xav noj txiv ces tuaj na. Peb li txiv qaum no ntau na. Hnub no peb tuaj noj txiv na, leej twg xav noj ces tuaj na. Tuaj peb noj ua ke os. Rau pem no ncw tshaj. Zoo kawg li os. Noj txiv qaum, noj txiv qaum. Leej twg xav noj txiv ces tuaj na. Txiv qaum ntau tiag tiag li na. Hnub no peb tuaj noj txiv, peb tuaj noj lawv cov txiv no na. Hnub no peb tuaj coob coob na, peb tuaj noj txiv qaum lawm. Peb tuaj noj txiv qaum. Txoj kev mus no rau pem lawm, lub vaj txiv no loj heev ntau heev no na. Tej no ntau heev no na. Leej twg noj ces tuaj, leej twg xav noj ces tuaj. Leej twg xav noj txiv ces tuaj pem no. Lawv nyob coob coob pem no no, txiv ntau tiag tiag. Hnub no peb tuaj ntawm lawv lub vaj txiv no, txiv qaum ntau tiag tiag. Leej twg noj ces tuaj, leej twg xav yuav coj pais muag los tuaj lawm. Leej twg xav rub mus muag los tuaj lawm. Ntau tshaj plaws lawm. Qhov no nyob rau lub zos Nas Xoos na, lub zos Nas Xoos txiv qaum thiaj no ntau li no na. Cov Hmoob no nquag nquag lawm. Siav tau zoo nkauj tshaj plaws lawm. Hnub no mas, lub no kuv tab tom yuav muab tev noj na, kuv tab tom yuav muab lub no tev noj na. Tsob nram no mas siav liab vog xwb na. Tsob no ntau tiag tiag. Leej twg xav noj ces tuaj, leej twg xav yuav coj pais muag los tuaj. Ntau tshaj plaws thiab qab tiag tiag. Qab tiag tiag li no. Leej twg xav noj ces tuaj, tuaj peb noj ua ke os. Tuaj peb noj ua ke, tuaj peb saib ua ke. Leej twg yuav coj mus muag los tuaj, tuaj yuav tau lawm. Ntau tiag tiag li na cov. Tus viv ncaus no nws nquag heev na, nws cog lawm cov txiv no na. ntau tshaj plaws li na. Tej tsev no mas zoo nkauj tiag tiag li os. Tej tsev no mas zoo nkauj tiag tiag li os. No zoo nkauj tshaj plaws. Leej twg xav noj los tuaj, xav yuav coj mus muag los tuaj. Lawv yeej txaus siab txais tos tag nrho na. Leej twg xav noj los tuaj na, leej twg xav de yuav coj mus muag los tuaj na, lawv yeej kam tag nrho na. Lub no kuv tab tom yuav muab tev noj na, lub no loj tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws na lub no na. Lawv muag cov txiv no lawv tau nyiaj tshaj plaws lawm. Ntau tshaj plaws, lawv lub vaj no loj heev na, txiv qaum ntau tiag tiag na. Lawv tau nyiaj tshaj plaws na. Siav liab vog xwb na. Lub zos Nas Xoos na, leej twg yuav noj txiv qaum ces tuaj na. Tsob no lawv muab de tas tsis muaj lawm. Qab tshaj plaws. Tej tsob tsis muaj no lawv muab de mus muag tas. Peb mus saib lawv de txiv ua ke pem no. Lawv de, lawv niaj hnub tuaj de coj mus muag na. Lawv tab tom tuaj de txiv na, de txiv coj mus muag na. Nej de coj mus muag los? Nej laib muag heev os yom. Nej muag ib meem li cas os? Yog li ntawd ces kuj zoo yuav coj mus muag kawg. Ib xyoos no nej laib li cas os? Los tsis tau laib muag ntau xyoo yom. Tom tej no txi ncw tiag tiag. Leej twg yuav noj los tau, yuav coj mus muag los tau. Kav tsij tuaj nawb. Tuaj de zom zaws pem tej no diam li na. Thaub, koj de txiv mus ua dab tsi os? De mus noj los de mus muag? Koj de mus noj xwb. Koj de rau koj los koj pab de rau cov dab laug no na? Koj de rau koj xwb. Ua li ntawd los? Ua li los mas. Peb mus saib ua ke tom no lawm, de laib no ntau tom no lawm. Lawv de laib no ntau no, leej twg yuav ces tuaj yuav na. Yuav ces tuaj yuav. Me no, saib tuaj tom no. Tsis tau ntxuav muag los lawv yeej kam saib kawg los mas, vim rau qhov hais tias koj muaj muaj peev xwm ne. Tus no keej keej na, leej twg xav tau kas nws ua tus hlub ces tuaj na. Puas tau muaj txiv na? Los? Muaj txiv qaum na, muaj txiv lim tsib na, tus no mas keej heev na. Leej twg pom ces tiv tas nws na, tus no nquag heev na, tus no na. Nws nquag nquag heev, nws cog laiv cov txiv no los muag na, leej twg xav nyiam nws na, nyiam nws ua nws tus hlub mas yuav tsum hlub tiag tiag na, tiv tas nws na. Leej twg xav noj txiv qaum ces tuaj, tuaj peb noj ua ke os. Tau tiag tiag txiv qaum saum no na. Noj txiv ua ke os.